Чууакъ кёкден кёлек тигип кийсенг да, джулдузладан тюйме этип тиксенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген кийимге, къапталында аны халы тюймеге. Сен ыйлыкъма топуракъ башлы юйлеге, сен ыйлыкъма атанг ёсген тийреге. Сени сыйынг, намысынг да алада, джашасанг да накъут-налмаз къалада. Чий алтындан чурукъланы кийсенг да, джанынг саудан эсгертмени кёрсенг да, сен ыйлыкъма атанг кийген чабыргъа, тау джуртунгда эрле къазар къабыргъа. Башха халкъны тёбен этип кюрешсенг, тукъум сайлап халкъны эки юлешсенг, ана тилни учуз этип сёлешсенг, адамлыгъынг джокъду, анга ыйлыкъ сен. Бир онгсузну аякъ тюпге теплесенг, ач халыкъ деп, шиндиклик деп сый берсенг, джолоучугъа сатып берсенг айранны, таулу тюлсе, ким эсенг да бил аны. Чагъыр ичип, таулума деп къычырсанг, джутлугъунг бла дуния малгъа сатылсанг, намыс, адет кете бары сенден кенг, сагъыш эт да, бу затлагъа ыйлыкъ сен. Къарачайны къадау ташын ханс басхан, бизден узакъ болгъан чегем эм басхан. Ким къайтарыр къадау ташны келбетин, ким бир этер эки болгъан миллетин? Туудукъларым, сизден ахыр тилегим, эки кесек болгъан мени джюрегим. Бирге болсакъ, Къарачайым, Малкъарым, къычырырсыз, эшитирча къабырым.